Hello. Maleni namhlanje. Hello. Yay, ndigcwele amandla bafana bam. Eya. Ndicubuleza semaziyoni ndikhalisa isigubhu sam lapho uququ. Ke sisemaziyoni namhlanje. Molweni. Nika abantu bam ithemba. Itsho into sipha ku part 920. Wo Nkosi yami ndiyazi nayo. Sikubani part 21. Yes. Siku part 21 namhlanje abantu benkosi. Welcome kunika abantu bam ithemba part 21 #impilo. Sizawuqhuba namhlanje bethuna siyatsho sisithi rhulumente asimanga siyaqhuba sizawuqhuba ke bantu bakuthi sithethe ngethemba lenza umsebenzi walo liyenze nje umsebenzi walo ithemba kho ndibitheni. Last week ke last week ngosiyama ngisazi no bendikwi holiday konje last week kula veki ndandithetha nani bendikwi holiday last week ndaziphumza ngoba lokhu lento kabawo xa funeka ndiyenze funeka ndibe sezingqondweni funeka ndiphelele nje emoyeni ndiphelele nje. Yes, so last week bendizithe break ke ndagcwala istrato ndawo self in between ufuneke hoyiwe or else uzawulimala emhlabeni ba unale xesha lika self. Yes, sizawuqala phi konje manivele ndiqale ekutheni kukhona ke omnye umakhulu bethunana lo makhulu uyandichaza kanjani undikhumbuza owam umakhulu phike andisenayo umakhulu mna umakhulu washona bafethu ndisena 14 years old but ke xa kuthethwa ngabantu abadala kuba khona lento ivakamnanda bakum kuba khona lento ivakalelwayo. Ndiyabathanda abantu abadala kakhulu bayandichaza for some reason ndibathanda ukufa amaxhego namaxhegwazana zintanga zami eziya. So kukhona kenye yeentanga zam apha caba uyandimamela ke bethu nentanga ndiyacinga uba ke umakhulu wam benana xa ibekhona naye ngemamela. So I'm going to use this woman ke namhlanje as umakhulu wam. Ngumama usekhulile bethuna naso ndizamsebenzisa ndibe nepicture xa ibingumakhulu wam ebengathini na. Ndithunyelelwa ke imessage intombi yakhe ithi ndizayifunda ke ngale ndlela iyo bethuna ndiyazi-appreciate ii-comments zenu nonke ndiyazi-appreciate but ndivukelwa nje ile lixhegwazana iyandivukela iyandiphakamela ithi nje mandingayiyeki mandithethe ngayo. Ewe ithi le message isuka phana kulindelwa ifanika lindelwa ngochophiso Nkikala and then kube khona ke umakhulu igama lakhe nguNosayinile Chophiso. Umakhulu ke caba ke uyayi-enjoya kakhulu le nkqubo yam bethunana uyayihlalela umakhulu le nkqubo ayimamelisise. Kuyi-blessing ke kuba uthi xa uthetha abantu abadala bahlale phantsi bamamele ngoba lokhu siphila kwixesha lesiphithiphithi. Abantu abadala abasekho so xa ithe wakhona oyi-1 ohlala amamele wow yi-blessing leyo. Ndizamthanda ke lo makhulu ndizawuthetha ngaye kancinci nje before ndingene kwezam ke ngoku ezi zinto zam zininzi zingapheliyo. Xa ndithetha ke ngomakhulu uNosayinile Chophiso umama kaLindelwa Chophiso Nkikala ubhalile ke uLindelwa wathi imessage yakhe uthi kum kutsho umakhulu Thixo makakunike amandla amatsha ngoba uyadingeka emiphefumlweni. Uthi umama yewethu mayide idlule lento yale cawe yakho ndifuna umamela lamntana. Ndibuza ufuna ntoni emntaneni. Uthi uyathetha lamntana undikhumbuza ibali lika Yesu. Uthi ngowaphi nalo mntwana funeka ndimane ndichaza ke ngoba qho ngethemba ngethemba okay athi yewethu uthi ngumntana lo oyini umntwana wabantu inene uThixo uyaphila uthi ke uLindelwa ndiyihleka xa enika neyakhe enika naye ithemba kugxa wakhe athi ungalahli ithemba ukhona umntwana owomelezayo kwezinto zibukelwayo. Ndithi waze wayidlala indima kaYesu nguye lo qha uze unxibe enye inyama masikholwe kuye. Uthi ke uLindelwa funeka nditolike ke ngoba uzothi nanku lo mntwana uthini ngoku ko andimva kanichaze akafuna uphoswa naligama elinye. Athi
uhlala nabelungu ngoku kuzofuneka ndiphendule ke nditolike. Utsho ke umakhulu uNosayinile bethuna naChophiso, I am so blessed yazi ukuva umuntu omdala ehleli phansi mamela umntana, because kaloku ndithe mna sikhule kwelaa xesha lethu ubuthi uthi uvula umlomo ukhawulezise uvalwe lo mlomo kuthiwe thula wena thula. Kuthetha abantu abadala ngoku uqonda uba hayibo nantsi into ikubindile kufuneka uyithethile. Abantwana babenganotiswa ke baba nezinto abaziphethe ngelaa xesha lakudala, but ke ngoku abantwana bayayinikezwa ichance uba mabathethe as uba amaxesha ehamba. Ngelaa xesha lomama bam ke nje nditsho umama wayengenaseyi, wayedlakatheliswa wathi esokoliswa ngulaa mtshato ngaphathi ebalekela kuwabo ube kuthiwa yeyi wena go back, and akho nto azawuyenza akazoba expressa apha uba hayi ndiyaphatheka kakubi phana, hayi ndiyathini. Ndiyamcingela inoba wayethi xa izama uexpressa kuthiwe yeyi kawusuke kusiqhala kakubi sazidla iinkomo zakho kawuthatha into zakho uhambe. Yes, ndicinga ke impilo endicinga uba umama wayeyiphila ke yayinto enjalo. Yes, so I am so blessed, I am grateful to kumama ke uNosayinile. Enkosi mama undinika amandla into yoba ndiyibone le nto ndiyenzayo uba andenzi into zomqala wam apha. uThixo yena ukhona and uThixo nguye lo uthe mandenze le nto ndiyenzayo, meaning ndisemgcini apho ndizakhona ndisemgcini xa umama omdala kangaka ethetha ngolu hlobo. Uba omnye ke umntu uye wathini andiyazi ke le nto ezinwele zimane zizebusweni bam bazifuna nina kanye. Xa umuntu omdala ethetha ngolu hlobo ke hayi kum kugqityiwe kuhlawuliwe. Ndithe mos mna ndine-special bond ethile nabantu abadala, kuvele konyuka izinto apha ngaphakathi zindikhawulezise ndibe kwenye ilevel nje xa ndithetha ngabantu abadala okanye ndithetha nabo. Yes, siyabonga ke makhulu wam mamam Nosayinile Chophiso. Thank you ntombi enkulu, uqhubeke ke umamele. Ewe senza ndiye ekugqibeni wena ndiyarepha ngoku ngolu hlobo, ndiyarepha sekuzawuphela, kodwa ndivela le nto uba kanti le nto iyakuphilisa nawe. Amen. Right, last week ke saphela ke bethunana sithetha ngezinto ezininzi. Ewe njengoba ndiqhela ukwenza ndiyathanda mos mna uthetha ngezinto ezininzi. Niyamazi upha naphaya wam, niyamazi upha kodwa niyamazi upha napha wam ndiyadwaba ndiyazithethela izinto zam, ndithethe izinto Thixo athi mandizithethe kuye le. Right, so last week ndiye ndakhalimela ubuthongo ethi abantu bakuthi bathi bebadala babe be-excited ukulala i-full 8 hours. Iyandihlukumeza into yomuntu omdala o-excited ukulala i-full 8 hours abe nebhongo athi mna oko bendilele ngo-8 izolo ndavuka, ayiseyiyona 8 hours into engapha kwe-8 hours, ndazovuka namhlanje ngo-10 o'clock umbona uba libhongo nantsika uvuyiswa bubuthongo. Izwe ngapha liyahamba limanga, amadimoni ayadakasa, amagqorha ayadakasa, ulele umuntu omdala uvuyiswa bubuthongo. IsiZulu ke siye sitsho sithi inkomo yobuthongo ayikho inkomo yobuthongo soze uyifumane. Ayikho. So abangalaliye ke othina sawumane nditshilo xa ndizaphinda ndinikhumbuze, sawumane siphumele lapha phambi kwenu nimane nisisola nisikrokrela nisithi hayi uyathakatha lo, hayi uthwele lo, hayi unjani. Sizawumane siphumele lapha phambi kwenu. Ndiyafuna unikhumbuza namhlanje ningayilibali lo part uba lalani nina siqhubeke thina phambi kwenu siniphilela ubomi obu benu. Siyawuphila indawo engangeyethu siphile nengangeyenu. Nditshilo mos mna, so ndifuna niyazi ndiyanikhumbuza. Ewe kwenze ba umntu xa ethi uyalala ubuthongo obungapha kwefamba uyabulala emdala akhawulezisa akhumbule into bafuneka aphakame akhangele iplan yobomi bakhe uba iya kweliphini icala. Umuntu angathe mdala avuyiswe kuvuka ekuseni ayophangelela umlungu ngo-8 o'clock okanye ngo-9 o'clock abuye ngo-5 o'clock ibe iphelele into ibithetho. Umdala iba ne-minute, iba nexesha in between lokukhangela uba yintoni nakanene enye endingayenza in between. Suvuyiswa kukuvukela uya kwamlungu iphele kanjalo into yakho. Ndiyafuna ke ukunixelela le nto namhlanje kwakhona uba yeyi nyakazani kulate ngoku, kulate. Ixesha lomama bethu nootamkhulu bethu nootata bethu ababephiliswa bavuyiswa kuvuka aye emsebenzini ka-9 to 5, 8 to 5 loo nto yiyo ibe iphelele into ibithetho, abuye azole umntu kaThixo angabi nanto yokwenza. Phithizelani, makuphithizele emhlabeni. uThixo waninika igunya uba nibe nepower yokuzenza zonke izinto. Itsho iscripture sithi I can do all things through Christ who strengthens me. So ibuye lithathe le scripture sibuyisele kuwa, asithethi nam kuphela, sithetha nomuntu wonke ese scripture, somntu wonke. iBhayibhile ibhalelwe umuntu wonke hayi mna kuphela, but ke ngoku mna ndiyazisebenzisa eza scriptures ukuthi ubomi bam bubheke phambili. Yes,
Ndaphinda ndathetha ke ngokuba thandazani lemka izwe namadimoni namagqwirha nikhona qha nilibele kulala kwakhona niholi ebandleni. Aba bantu basindiswe too much balibele kuba holi ebandleni, iba amadimoni ayadakasa emhlabeni kaThixo azenzela umathanda. Ewe iWest eSouth Africa kukule ndithe xa ndiyibiza iSouth Africa kuseSodom, apho eSouth Africa iSodom. Ngulo uqhele yakhe akabuzwa. Ewe kumntu uyazenzela into yakhe eSouth Africa. Ewe kunjalo eSouth Africa, lishwa lezwe lam. Indivisa kabuhlungu ke into yezwe lam, andiyithethi le nto ndiva kamnandi entliziyweni, andiva kamnandi ngoba mna ngoku sendilapha e-UK akundivisi kamnandi tu. Uthini umsiya hello sisi, hi Msiya. Yes, hi Msiya. Yes, akundivisi kamnandi guys. Andizithethe ezi zinto ngoba ndiyanqwakuza apha upstairs, andizithethe ezi zinto ngoba ndicima fama ndingcono kunani ngoku ngoba ndihlala e-UK. Ndahlukumezeka lilizwe lam, landihlupha indlela elenza ngayo izinto ndiselapho. It's even worse ke ngoku now that mna ndikwelinye ilizwe, ubomi buhamba ngcono. Uthini more likes can attract viewers, or keep it up. Okay, right. Ndithi ke it's even worse xa ndibuka izwe lam, ndibuka abantu bakuthi betshitshiliza ndaweninye impilo ingayi phambili, because kaloku ndiyakhumbula uba nam ndisuka apha was one of leyo mpilo yase-South Africa engena sense. It's even worse guys, every day kuyoba worse, akutshintshi into. So ndithi ke ngoku phaa kooholi makubuywe kube busy kuphithizela emhlabeni kaThixo, makuthandazwe ngabathandazayo, makube busy emhlabeni kaThixo kuzanyana nokulungiswa ilizwe lase-South Africa especially, because kusebutyobeni phaa. Benibukele indaba ke mntakabawo, ndiyazithanda mos izinto mna. Benibukele indaba ndathi ndambona upresident ethi kuthethwa izinto ngaye, kuthethwa izinto, ndava kabuhlungu president wethu kuthethwa kakubi ngaye gqithi. No-Trump yonke laa nto phana bayazenzela kuyale. Ewe ndiyivile zonke ezaa zinto. Ewe as much as bandihlela apha ndiyazazi iindaba zase-South Africa. Akukho kuhle eSouth Africa guys, kubi. Xa nomphathi we-country yonke kube kuthethwa kakubi ngaye kanjena, kuzawude kuthweni ke ngokunini? Ngubani ozawude abe uthi take over uyaphatha alungise ngale ndlela ucaba ke kufanele uba kufanele uba kuyiyo? Zizinto mna ezindihluphayo ezi xa ndihleli ndicinga nje. Mna ndicinga kakhulu, ndicinga izinto ezininzi ezinye andinazo nee-answers zazo. So ndiyibuyela phaa kuThixo ndithi, Thixo kawulungise nantsi ingxaki isixakile. Yileyo ndibuyela nakuni ke ngoku bantu bakaThixo. Ndibuyela kuni, phakamani bethuna, phakamani ilizwe lenu liyemka namagqwirha, liyemka namadimoni. Nopresident wenu ngapha naye niyamgxeka, nithi wenza izinto ngezinto. Andizomgxeka mna, ndizazi izitori zakhe, but imbi laa nto ndiyibonileyo ithetheka phaa, ayikho ntle tu. Makuphakanyweni makholwa, makuphakanywe kuthandazwe ngabathandazi. Abaprofethi mabaprofethi into eyiyo, babone izinto ezi. Ungandixeli ke ngabaprofethi bokuxoka, sizoyingena indaba yabo. Yes. Ndaphinda mna ndathetha ngoself ndathi make time to be alone, go back to your plans zangoku wawumncinci, ubone kuyenzeka na. If kungenzeki buyela erumini uthethe noThixo wakho. Ezbe uMatthew esitsho uchapter 6 verse 6 ithi laa nto phaa, ndithe mna ngolaa xesha zasikhula thina sakhula siyazi iBhayibhile, sisindisiwe, siyifundiswe iBhayibhile. Laa Bhayibhile yokuqala ndiyabona nanku uMaxwell Miselo ngumfundisi wami ke benana uMaxwell Miselo, ndiyambona hayini nakutata uBhonza nakutata uMiselo. Molo tata uMiselo wethu. Isibari sami ke benana utata uMiselo. Molo sibari sami, molo mfundisi wami endimhlonipha kakhulu nendimthandayo. Siyabonga usijoyinile namhlanje, enkosi kakhulu. Yes. Siyabonga mfundisi wami. Bendithini nje kodwa, so ndithi yes. So ngokuza sikhula ke sikhula phana singabantwana abancinci, sisale mmamela izwi, and ilizwi laliphethwe ngabantu abadala back then. Besenza izwi, bethetha izwi, sive indlebe zivuleke zigcwale zithi mpo nenhloko igcwale ithi qoli ilizwi. Wena umfundisi wami, usibari wami, molo sibari wami. Yes, siyakwamkela sibari wami, siyakwamkela. Uyazi ke ndikuthanda kakhulu. Enkosi ngokusijoyina namhlanje. uThixo akusikelele. Ndimke namhlanje usikelela wena, ayinguwe ozawusikelela mna ngoba lokhu joyine apha kwi-program le eyiphethwe ndim owamkela wena, ndimosikelela wena. Yes, welcome.
Ndithi ke bethuna yes phana ke ngokuzasikhula kwakudla ngothwana ke kula vesi sasiyifunda mosini iBhayibhile ngeSixhosa intsha neba sifunda iBhayibhile ngesingesi thina sikhule sifundiswa iBhayibhile ngeSixhosa kuthwena ke ngoku yithi xa ungena erumini yakho uthi xa ulivalile ucango ewe uthethe nobawo wakho ke nithethe izinto zenu right ndizawuyifunda ke le ndizawufunda esi scripture apha quickly. Okay ndaphinda ndongeza pha ndathi de ndaphinda ndathi ndathetha nangoba yenza ixesha noThixo umzekelo mna phana emzini wam ngoku bekubonakala nje uba hey uThixo uyandichitha zonke into endizithandayo zonke into endiziqhelileyo kwenzeka uphihliphihle nje uqhusa umntana wam lo ungumusa ndalingwa nangaye ke ngoku ewe caba ke ngoku uThixo ufuna ndithi ndimka kula South Africa ndimke ndingenasikroko ndifocuse apha kuye because ndiphoxwe into yonke bendiyithanda ngumuntu wonke bendimthanda beclose kum abanganiphoxanga ke guys andithethe nani ningayithathi lento niyenze yona bayayazi ndithetha kubo baba ndiphoxa bandenzani ewe so umuntu ongazange andenze into ningayifaki ezingqondweni zenu yes so mna into endizama uyiveza ukuthi uThixo xa efuna ukususa entweni ekufaka entweni wenza isiphithiphithi ebomini bakho uzuzonde kwalo Thixo ungaboni kwalento yenziwa ngulo Thixo kanti uThixo ulungisa imeko ukufaka esiphithiphithini esamnge isiphithiphithi saze sa-include nomntana lo wam ozalwa ndim lo undisokulisesemncinci wandisokolisa laa mntana sathi ke ngoku isiphithiphithi sam la mntana waqala ezanto zakhe ezomana ezula aye esikolweni angabuyi ayohlala le emakhaladini ezandawo ahlala kuzo ndiyazoyika ke ngoku because uqhuma igani phana ixesha elininzi fike mina ndithe qwa busuku kuba ndilelanga ndinezistress ndiyagcuma ndistress ukufuna umsebenzi ecaleni mina ndistress ukufilish into ba I am so uncomfortable kule South Africa I am so uncomfortable kule ndlu I am so uncomfortable around my friends kuninzi yonke nje iyandidika I just want out of South Africa ngexesha lam ke before ndithuthe ndabethwa ke nangumntana lo wam ke enze lonto umusa enze ezo zinto umusa ndibizwe mina esikolweni bethuna sakamusa kuthi uyabona ndibizwa konke okwesibini ndinibasela mosgela xesha kwakusenzeka isiphithiphithi ngexesha lam no Steven ewe esasiphithiphithi hayi musa wasiqala phansi again so kungexesha ke ngoku kufika uba ntombi kuzawufuneka uhambile apha ngokuhamba apha andihambanga kamnandi South Africa bekukubi and ke ngokuthi xibenza ngamabomu ndandiva kabuhlungu but ndase ndayibona inyaniso kaThixo ba kuthene emphithizeliso umuntu xa efuna kulungile ngoba ufuna wentoni uThixo uthi nca apha kuye ubambelele ukhumbule uba usuke ebugqwayibeni obunjani na uphi ngoku ngubani okufake kule ndawo kuyo nguThixo akafuni uThixo uzawumana ungqeyama uba hayi kungoba kaloku ndifamily yam hayi kaloku kungoba kaloku zii-friends zam umntu uThixo wayenzela into yoba mandiphume ndinje kuzozaliseka ke ngoku ntoni iziscriptures ndiza kunifundela ke ezi scriptures kwafuneka zizalisekile ndithi ke ngoku Umose ndenze lezi zinto ndiyabizwa nasesikolweni lo mntana uyahlupha manje uyahlupha lo mntana andithandazi ndingulo mose mane ebalekele ebeach mina ndiyothetha phana uThixo naye xa ekhathule xa ifuna kube kuninzi ke leya ndingulo mane ebaleka ndiyohlala emahlathini ndiyothandaza phana kube kuninzi ke leya ukhona uSteven phana endlini naye uneemutsi zakhe phana naye andibethe inhloko izule ngoba lokhu nayo sadila nezakhe iipast zakhe ezisamxakileyo ndiqonde Thixo kanti ndizawubalekela phi na ndibalekele ke ngopha eKhayelitsha ndiyohlala ke ngonololi nodumo no bani no mili no lu kube mnandi phana ke ngusivele sizinxilele okungcono kuphela uchuku so yimpilo ke ngokumna ebendiyiphila not that uThixo bendingamazi uThixo ningamthandazi benibana amaxesha wami na ndiyozihlala noThixo xa ndifumana chance yami ndihlale noThixo ndixoxe izitori zami uThixo azithulele ke ngoba ufuna ulungisa la ilungisayo naye ngoku ngulomntana lo ugezayo angabuyi la mntana lo mntana phofa ikuba apha endlini akavunyelwa uba makaye kwezi ndawo afuna uya kuyo uyavunyelwa lo mntana but uwenza nje umsangano wakhe ahambe unefone athula athi cwaka la mntana angabhali nakweleswekile siyiba ngafone siba ngasend imessage cwaka umntana and ke ngoku ndivile uba ndithe ezanda wahamba kuzo qhuma igani pha awazi noba ufile lo mntana noba kwenzeka ntoni zininzi nje izinto ezehlayo emhlabeni wathi cwaka umntana okay wathi sukapho umntana langa waza waphendula ngalo waphendula umntana sesithi kum wathi umntana kum ndimke ngulomfonelayo umqobiselayo ndithi jonga apha
ndandigqithiwe mos niyalikhumbula ibali lam. Ngoku ndithe mna umntu kaThixo if uthetha naye kakuhle xa engeva, it simply means itshintshe indlela yokuthetha okanye yokwenza izinto. Ewe, mthetha naye dlakadlaka, mhlawumbi uzawukuva xa udlakadlaka. Uzumthuke xa kufuneka umthuke, because kufuneka kuthini, kuvuleke ingqondo. If ayivuleke ingqondo ngoku sowudlakaza unjalo, into kaThixo mayipakishe ifokofe emzini wakho. Umntanam ke ndamfokofisa ke guys, ndathi wena pakisha umtholwana wakho. Andiphofu ndimpakishisa ke kwalapha endlini, akabuyanga, ndimazi noba wayotshona phi, mazi buphi. Pakisha umthwalo wakho ufokofe endlini yam, because undifakela istress is-unnecessary. Ngumuntu omdala kaloku wena. Wethatha ke ngoku into zakho uyohlala kule ndawo ufuna ukuhlala kuyo, ufuna uba mdala khona, uphume kwam. Heyi, andilazange luwinayo. Ndicinga uba laa mntana uzawuthi ndicela uxolo ma, yabona mos umntana xa umthretnisha ngoba uzamgxotha, ndicinga uzawucela uxolo athi hayi ndifuna ubuya zonke ezaa zinto. Uthini uKhanya? Uthi kwakwenzekeni. Into eyenzeka ndithi umntana waduka. Sorry, ebeye esikolweni uMusa, ndithi uMusa ebefunda ePlumstead, thina sihlala eParklands. Ngoku zasihlala ePlumstead, wayefunda phaa, so zange sisitshintshe isikolo sakhe. So uMusa ebevele apakishe. Angapakishe, ebebheka esikolweni angabuyi qha, iphela iweekend akabuye, simazi noba uphi. Uhamba kwezaa ndawo zoyikekayo phaa koomaGrassy Park, ntoni phana kwezaa ndawo, koomaGrassy Park, hayi wethu niyazazi elaa cala lasekolaa cala ndithetha ngalo, kuneeguns phaa, kuyaqhuma iiguns, gangsters ziyatsho phaa qhuqhuqhuqhu. Wena mntu obuzayo uba kwakwenzekeni, ndiyacinga uba inoba awubuzi le question kuphela, ubuza into eninzi. Iza kuncedisa ke ngoku into yoba uhambe uye phaa kuYouTube, because lo mntu asekhaya ngamabali ama-100 la, engapha ko-100 ngeke nze ndigqibe ukubalisela wena loo nto, kuzawuphela kudileya abasebesazi istory. So what you need to do, including nomnye ungasazi sonke istory, hamba yaphana kuYouTube, ufike phana kuYouTube, ungene uthi @Mercy Makwelo 326. Uzandifumana khona ke phana ku @Mercy Makwelo 326. Kulapho zonke ezi recordings ndizenzayo uzazifumana khona. Ufike uqale phana, uqale straight ku part 1, unyuke nazo. Ndigqibele urecorda ku part 20, so ndenza 21 namhlanje. Unyuke nazo so you can understand uba zintoni izinto ndithetha ngazo, because uba uzayikha apha esiqwini uzawubhideka mntakabhuti, uzawumana ubuza imibuzo uba kwenzekeni, uqonda uba ulost. Ewe, so andifuni nibe lost ke, but ndingazokwazi ke futhi ke uniqalela ibali from scratch, because nizawudeleyisa aba ndihamba nabo, nideleyise nelami ixesha. Ewe, ndibethwa lixesha ecaleni. Yes, masedlule ke apho. Ndithi ke lo mntana wandenzela le mihlola ndenzela yona, so ndithi ke mna ndilazange luwinayo, ugqotha umntana oza kuphendula athi umntana kuwe. By the way, bekudala ndicinga into yoba andisafuni ukuhlala apha mna. Uthini uNqonqo? Uthi let me follow you and go to YouTube. Ngoku sithandwa, sure Nqonqo, tshona khona babes, tshona khona. Yes. Athi umntana kum, yemani, kudala ndicinga uba ndiyafuna ukuxelela into yoba andisafuni mna ukuhlala nawe noSteven, ndifuna ukuyohlala kutatam. After iminyaka emingaka sipixana naye laa mntana, sentsho uba sipixana naye, uSteven encama isenti nesenta naye, nam ndincama zonke imali, ndivuka ngentseni, driver laa mntana ndiyomtshonisa le koPlumstead, ndidinwe, ndifike emsebenzini sendinxaphile, ndibuye ndiphinde ndiyotshona khona ndiyomlanda. Ngulo mntana uyi-1 lo undixelela into yoba yena ebekudala eplenile uba yena ufuna uhamba kwakule ndlu. Okay, ndaqonda ke ngoku mna intliziyo mose iye indiphelela, ndiyaziva iye indiphela intliziyo. Ndandithe mos mna ndandingena kwaxesha lakuzala, masiqale apho, fair enough umntana asekhona ke ndiyamthanda kho ndibitheni, but ngoku xa igeza, yeyi makafokofe emzinam. Ndinezitresi zam now already zoba kufuneka ndinyakazele kule South Africa, andikho happy apha. I need to uba ndisote ubomi bam ngoku. Ndamqoqosha lo mntana, ndimzele emncinci, akazondisokolisa semdala, asoze. Ndathi awuthi ke endlini yam, ubuye uzothatha umthwalo wakho. Laa mntana wavuma uba uzazowulanda umthwalo wakhe. Nicima wakho wolanda umthwalo wakhe, akazange ulande kwawona. Ndabe sendiwupakishile umthwalo wakhe, awunayo ne-suitcase ke ngoku, ndiwuqoqoshe ndawufaka kwi-black bag. So ngelinye ixesha i-tough love guys iyanceda. Andiyayazi abazali abathandi ezi zinto ndithetha ngazo, because uba ngathi umntana umphethe kakubi. Yeyi, tough love iyanceda sometimes ukuze umntu ingqondo zibuye. Ndampakishela ke umusa wam guys, ndamfakela impahla zakhe kwi-black bag, ndagcwalisa kulaa moto yam yayinkulu, la 7-seater wam, ndaduduza nayo ukuyotshona le kowabo eKhayelitsha phaa kutataka. Ndithi uthe ufuna ukumka endlini yam makamkeke. So into yoba athi yena ufuna ukumka, akabuyi, impahla zakhe zihlela apha kum, ayisebenzi kwaleyo, funeka zifokofe kwa impahla zakhe apha endlini, abone uba akanandawo apha kwam. Ngabantwana bethu ke abo, funeka sometimes sibanike i-tough love uze babhadle apha ezingqondweni. Ndamthathela impahla zakhe lo mntana, ndawuzithi dipha kwifemeli yakhe, ndazibeka phaa mnyango, nazi impahla zomntana wenu.
but ndaya kwadabawo wakhe because tatakhe wayengekho ndashiya phaa kwadabawo wakhe ndogqiba ndarhuqa nemoto yam ndabuyela kwam ndithi ndibhizi ndidila noself ngelaa xesha. Self ufuneka ndimbeke phambili ndilungisane noself because ngoku umntu umdala kaloku akasengumntana. It makes sense uba umntana xa isengumntana awunatshoyisi ifuneka ukuthi chu apha ecanga komntana umncekelele umntana abe mdala. Akazothi umntana emdala aphinde enze nonsense yakhe. So ndafika ke ngokwendlini ndimelwe ke ngoku yile yalapha endlini. Ndithilo mosiphana kwam kuba muncu kube mnandi kube muncu. Imudi nje imudi yandibulala imudi ngoba umuntu usasebenza udila noself wakhe zizinto naye wayezifake kuzo ngoku zibetha kum. Ithini ke ngoku lento funeka kohlulwane apha uself beke ngapha ulo usokolisayo ngapha. Kwafuneka ke ndenze loo nto. So nje ndimane ndibaleka ke xa ndidikwe kule nto yenzeka apha ndidikwe nakokuthandaza ndidikwe nakokubaleka ndiyotshona ebeach ndidikwe nakokubaleka ndiyohlala emahlathini ndidikwe ngumsebenzi yonke nje into ndidikile ndidikiwe into eninzi. But ke ngoku ndimile ndithi Thixo awuzondishiya net so awucingi yenza iplan ndikhuphe kobu butyobo mna ndikhuphe andibhilongi kwalapha mna andibhilongi nakulo mzi ke ngoku andisabhilongi. Le ndlu ndandithe ndiyicela kuwe yeyi ndifakele ingxaki kwayo ndisafuni kwa yonke le nto. Ndifuna umkana bani noself siqu sam. So ndibithilo ke ndizenzile ezi interviews ndazenza ezi interviews bethunana ezi ndingade ndifumane kwalo msebenzi kuloo 3 years ndintanta ndikhala nomsebenzi idolo lo msebenzi andikufumane umsebenzi. Uba yintoni ingxaki ayaziwa mntu ngoba lokhu experience umani ilahlile ithe experience dolo lo umsebenzi. Njengoba nditshilo ndithi khona inyanga ndizamane ndiyiphinda ndahlala phantsi ndajonga kule ntozana yam ndajonga phaa emails endizisendileyo ndi-aplya bezingaphi na ezi email 40 ndikhayela umsebenzi ndiredi ndiwukhala nditsho nakwi-organization just nje ukushifta ingathi uba ndingashifta ndisuke nje kwezi ndawo ndikuzo ndishifte noba ndizopeya imali encinci noba ndizawuhlala phi but nje ndishifte. Ipenikhi yatsho ngaphakathi ithi nje andisabhilongi apha mna khona into engadibaniyo apha. Unext person akazondi-understanda ukuba ke ndithetha ngantoni but uloli umntu endandimane ndithetha naye ngaloo malanga wayendiva kakuhle uba ndithini. Wayendiva more kakuhle uba ndithini. Ndimfonele ekuseni ndithi loli ndiyapenika ayikhona into engekho right apha I need to go. Uba ndiyapha ndizazi kuvuke intombi yamagubu quququ when I was 10 years phaa ekhaya quququ phaa eziyoni quququ ndithi no khona into ndibe ndiboniswa ngapha uThixo ndithatha ndisele mazweni ingawaziyo ndibhizi ndibetha igubu kodwa ndimkile ndisekho apha. So kubuyela ntombi yabuya laa ntombi kwafuneka ndinyakaze ke ndishifte fast but ndishifta ndibheka kweliphi icala akunyakazeki bafethu. Uyayazi uba funeka wenze ntoni uneplan but uThixo uthule uThixo. Abantu aba-around you bayakunyhasha ingathi yeyi. Ndathi ndisamamele lo mnyasho ndazenza zonke ezi interviews ndithe mosudumo wandicebisa wathi hey wena kakuyekele nto umane uxelela abantu xa uyokwenza i-interview kakuthule uthi zu uhambe uyokwenza i-interview ugqibe. Ewe so xelela mna sithandaze sobabini zawuthandazisa ndithe mosudumo ngulaa mfundisi weqayo enkonzweni eseqiswa ke ngaba bantu ba-serious too much banonsindiso ephezulu bangaba-understandiyo abanye abantu when they are going through so much baphume ke ngoku abantu bakaThixo xa kulapho. But ke ngoku ndithe mna igift yomntu ayisali enkonzweni. Umntu xa iphuma enkonzweni umka negift yakhe because igift iphi ingaphakathi emntwini ayikho senkonzweni. Ewe ndichaphazele loo nto ngoku ndandithetha kulaa veki. So ndafumana enye i-interview kwakhona ke ngoku lena i-interview kuthiwe ndiqonda uba Thixo yho ingabikho eJoburg andisenayini njani imali yoyofika eJoburg phelile imali. Nilivile mosibali lam uba i-interview yokugqibela ndandiyokuyenza phana ndakhwela ibhasi ndadubeka ndadinwa ndagula ndathini ndanjalo ibhasi eyayigoqogoqo nothi ibhasi andithethi ngebhasi ezinengqondo ibhasi eyayigoqogoqo nodrayiva ukrwada ongenasimilo ongayazi kwa-customer service. Ndim lowo wakhwela loo bhasi njalo. Ndandixikixwa ke ngelaa xesha nguThixo endisebenza wona iwashing xa uyenza uyikriqize kiqi. Ewe hand wash uyeke le nto zoba sesinomatshini ngoku andikixiza. uThixo ufuna ukwenza shobo uzothi apho uyofika khona uzundikhumbule uqonda uba uveshu andilungise preparation time. Ndandingekayazi ngelo xesha uba kukhona into ezithiwa zii-preparation time. So knowledge is power bakithi, knowledge is power. Ewe right ndathi ke ngoku so ndimkelwe ngumusa problem number 1 solved.
la endlini yami kuthiwani ke ngoku. Okay, makebe ndihoya le interview, hoye le interview. Ize i-interview. That was before ufika interview. Ndazi sazi noba yiphi yakufika kuqala, but ndiye ku-interview. Le interview ke ngoku ibe ku-Teams, ndithi good. Now ndizaya ku-interview ndidikwe finish, andinakwamdla woyohlala phana ndibe ndichube isistory. Yey, ndiyayicapukela i-interview nayo iyodwa nje, ivele ukwenza ingathi ungithingi awazi lutho nje, ubuphendulana nee-questions ubuze ubhanqa phana ngela xesha uyawazi umsebenzi. Qha ke it is what it is, funeka umuntu ayenzile i-interview. So ndandingasafuni kwazi interviews, ndidikiwe qha ndithi Thixo kodwa funeka ndihambile mani apha, funeka ndihambile. Funeka ndihambile. Ndiyakhumbula ke bethuna utata uXingashe, utata umfundisi waseZiyoni lo wa utata uXingashe, ndithe utata uXingashe ngumprofeti mose, umprofeti waseZiyoni lo waphele iguide yami, ndandingafuni ukuya phana kulaa mzi wakhe. Ngoku ndazazi ndidumele emhlabeni ndisisi wakhona, kanti uzawuphela sine-connection e-strong wenjalo. Waphele iguide yami kwakuninzi, akaseyuguide nje kuphela ke ngoku sengutatam nje, ifamily yam nje iphelele leya. Xa ndithetha ngalaa tata ndithetha ngotatam, phelele umlomo uyagcwala qho. Yes, zindlela zakaThixo ke ezo xa ifuna ukuphathela abantu abanengqondo ebomini bakho. Ungandixeleli ngothonqo ke mna ke ndithetha abantu abanengqondo uThixo azana bebomini bakho. Right. Wayekhala ngam ke, thandaza ngam, ndiphelelwe ngamandla, ndiziva uba I'm weak, ayaphela amandla, ayaphela. Athi mntanam kuzawulunga. Wayemane elapha ecangkwami, athi mntanam kuzawulunga, ungayeki uthandaza. Thandaza mntanam kuzawuba right. Ndiqonda ndidikwe nanguwe tata, u-understand, undidikile because upositive too much, and ngela xesha ndimane ndiyiluse kwi-positivity, ndiphinde ndibe right, ndiphinde ndibe njanjani, but yey wayengutata wexesha. Endithe chu ngengalo utata uXingashe, umfundisi uXingashe, uprofeti uXingashe, ehamba nami endithe chu ngengalo. Zindehlele izinto zinibetha nje left and right, endithe chu ngengalo. Emane njema ndi-social worker nje ndikhansilisha, hayi wayekhansilisha mi-10 yam ngoku ndiqonda wo tata ingathi ungavele undiyeke kwabana ndidikiwe mna qha into endiyaziyo, but funeka ndihambile apha mani. So ndabizwa ke kule interview, ndayenza ke guys interview kule nto Teams. Ndabe ndiqonda andizoyithandazela noyithandazela ke le umsebenzi. Andinakwa xesha la kuthandaza apha mna, ndizawuhamba ndiattende le interview. Uba ndiyawufumana uba ndifumana ndani kweso state yabona ubuvuvu buyakhalala, awusenandaba noba kwenzeka ntoni, but okusalayo you know deep down bafuna ukuhambile. Right. Then ndayenza interview. A day later kwathiwa ndifumene umsebenzi, ndathi akuso sinye scam less. Interview ibi yabona nje za interview vele ibe into ingabi yonto eserious, ibe into nje. Ndandithathi ndigqiba kwenza la interview ndathi sekugqityiwe. Yayinto enjalo eyavele yabalula nje, yabalula. Ndithe andithandazanga ndikwe finish masa kokuthandaza. The Thixo uzasibonela this time, andizothandaza ndidikiwe. Right. Kwathiwa mna ndifumene umsebenzi, ndathi okay ndizaqala zabuya ingqondo. Hallelujah, at least ke mandimbulele uThixo wami umsebenzi ndiwufumene kaloku ngoku. That's good, as much as ba andiwuthembi lo msebenzi. Kukhona into ekrokayo apha kumba ngumsebenzi manyani nalona la interview khange uthandaza nothandaza. So ndizibuze eza questions zinjalo. Caba ke kwakuphendulwa imithandazo le yeminyaka nale kudala ndikrekeza ndimane ndibaleka ndiyotshona emalwandle ndiyobaleka emahlathini. Ewe uThixo wayephendula yona. Yes, and wayesenibona ke ngokubajonga ndihleli la ndandingaka. Inhliziyo incinci ngaka kwamna nje ndiyaziva uba ndihleli xa bengathiwa ndihleli esitulweni ndandihleli ngecala lentsula esitulweni, akho nto ihamba kakuhle, yonke into ibubutyobo nje ebomini bam. Right. Kwathiwa ke ndiwufumene umsebenzi, ayichaza ke phaa endlini indaba gayi ndiwufumene umsebenzi e-UK. Savuya ke kwavuya umsebenzi ufumene finally kule nto bandiyazoba ke kudala ndizityhutyha ndifumane mos umsebenzi. So finally umsebenzi ndiwufumene ke ngokujongwe ke ngoku izimali. Athu guy no incinci le mali for uba sihambe siyothuthe sithuthe siyotshona le imali encinci lena. Hayi kakubukhangela omnye ndathi yo uyayazi lo bhuti indlela endiva ngayo apha kuHeart nalapha engqondweni. Ngoba mna kaloku ndingulwe kwalapha eSouth Africa bese ndikhangela umsebenzi nditsho kwi-organizations. I-organizations payisa imali encinci kunase-social development. Yindlela endandisendonele ngayo. Same as bake ngoku le imali mna ndiyijongileyo apha ndiyizwa inikwe UK. Yo ininzi kabi for mina. Ininzi compared to isalary le ndiyipeya ka-social development. Ndathi no umsebenzi ndiyawuthatha.
kwacaba kuzawuxatyanwa endlini ubhuti akayiva yonke le nto uba hayi side sithuthe ekugqibeleni iifemeli zethu zona sizawuzithini sazishiya apha what if uyabaza uba what if bomntu ongekho kule position ukuyo ube la santetho yamaXhosa ithi isihlangu sitya umniniso ndabe ndiqonda guy you do not understand ndim lo utyiwa sizihlangu awuzinxibanga izihlangu zinxitywe ndim. It goes back to ke kule recording enye ndakhe ndayenza ndathi kuni kunamaxesha apha emhlabeni kufuneka ezinye ii-decisions uzithathe uwedwa ngoba uzawuthi uThixo sefikile zokunika izinto zakho wena ubulibele kubuntontoba apha ufuna uba okay partner okay husband okay bantwana uThixo azithathe izinto zakhe because kaloku wena awuzazi uba ufuna ntoni uthi ufuna ifamily ngapha ufuna indoda ngapha ufuna umfazi ngapha ufuna abantwana ngapha kuba namaxesha funeka ukhethe ibenye ngexesha ibenye qwaba uthini uNomalinge amen ewe amen Nomalinge kufika ixesha emhlabeni funeka uchoose ibenye ngexesha mayibenye. Mna ke sendisuka kweso space eso athi uThixo ntombi nangu umsebenzi khetha ke ngokufuna indoda lohlala naye endlini ufuna lo mntana akho ngamameliyo ufuna izitshomi zakho zokuhlukumezayo ufuna uhlala kule South Africa yakho nje yonke into yakho engabhalansiyo apha thatha nangu umsebenzi thatha uthi uThixo thatha. Ngoku ndine decision efuneka ndiyenze ndimamele le ndoda ithi kum imali encinci le uzayipeya apha ndimamele le ndoda indixela uba ngoku sinefamily esizashiya ngasemva what if izinto azihambi kakuhle phana sophinda sithini ke ngoku sizawuza ndabe ndiqonde what if guy ndafa what if. Mna ndingumntana efaith ndingumntana okholwayo mna ndithe ndiyakholelwa kwizinto ezibonwayo nezingabonwa ngoba itsho iBhayibhile phana uHebrews uthetha ngokukholwa kwezinto ezingabonwayo ndim laa mntana okanye laa mntu wesa scripture sokukholelwa kwinto ezingabonwayo. Ndabe ndiqonda uThixo lo xa ikwazela undinika lo msebenzi bendingenakwa nethemba lawo because bendingasenathemba loba ndizawuthi ndifumane lo msebenzi 3 years down the line ndipaquza phana ndikhangela umsebenzi ndingawufumani ndaze decide uba you know what mandiwukhangela out of the country this time and andinandaba noba ndiye kweliphi ilizwe ndandingenandaba guys all I wanted was a shift. I needed to move ngoba ndandizawufela eSouth Africa uba ndandingaqondanga isistress phezulu yonke into iyandistress akho nto ihamba kakuhle yonke nje into iyandistress into yayingandistress yayindim self lo xa ndizihlelele ndibe ndedwa only then ndifile istoba kuba ngconanyana okanye ndihambe ndiyohlala phaa nololo phana eKhayelitsha oDumo ndihlale nabo noMili noLundi ndiyohlala phana noNosipho there only then ndizive uba kunephisanyana umzuzwana kunephisanyana. I've been there done that. Right. Ngoku kuzawuxatyanwa ke ngokapha endlini ngale choice yam funeka ndiyenzile ndabe ndiqonda so be it mntakwethu hayi mazivele zilime eziyetyeni. Kwafikelela ke ngoku isigqibo sokubona uba hayi uyabona ubhuti hayi andibuyi ngamva ndiyithathile i-decision yam. Andithethi kakubi ke guys ngoSteven nindive kakuhle xa ndithethe ezi zinto ndithethela into yoba ndifundisa nina into yoba ndiyanifundisa guys because zizinto mna endidlulileyo kuzo ezi. Omnye umntu xa ezawuthatha ezi decision you would even think there's something wrong apha kuwe abantu baze bakugxeke hayibo ushiyela ntoni ifamily yakho ngasemva hayibo yebethunana ndithe kuni kunexesha lokuba yenze ezinye izinto uwedwa ngoba uThixo wayekuzise number 1 emhlabeni uwedwa yelinye ixesha into zakho uzeziphumelele zikufuna uwedwa. Ndiyanifundisa ngolu hlobo. So xa nijonga uSteven ningamjongi ngaleyo ndlela uba hayi wayengafuni ndihambe hayi wayenjani kuThixo wayefuna uba mandihluze ndikhethe indoda ndikhethe umusa ndikhethe ifamily ndikhethe ichomi ndikhetha yena enguThixo iya apho lento ngoba uThixo unesa scripture sakhe athi ufuna sithini ngaye ndizawusifunda kungekudalanga. So ndiyanifundisa ngolu hlobo bendisaqhuba ke ndithetha ndathi yes so bendithethile ngestori sakaMusa njengoba ndithi ndandimane ndithandaza ndibaleka ndibheke elwandle ndibaleka ndibheke ehlathini iroom kaMusa i-available phaa kuba yikho xa bendifuna uthandaza bendinongena kulaa room kaMusa but indlela endandiva ngayo yayingafuni iroom lento ndandifuna uthi ndigqabhuke bafuneka ndilile kakhulu bafuneka ndithethe ndidwanguze ndithethe kungabi
yingakho ndivuka apha phantsi ekuseni mina ngo-5 o'clock 5 to 6 kanje ndileqa elwandle ndiyohlala pha abantu banqabile elaa xesha ndimndedwa ndidwabe ndikhale ndizenze zonke ezi zinto akho mntu uzandibuza uba ukhalela ntoni abe ndingxolele ndibuza ubhanqa ukhalela ntoni mna sometimes uyazazi ukhalela ntoni sometimes kufika into ethi ndigqabhuka khala now ndizawukhala ke ngulaa room kamusi uStephen ulele ngapha usesebuthongweni bakho bumnandi uzawuphakama funeka bezonakana nam uba ulila ntoni funeka bendizi-explaina ndandibaleka laa nto ndiyozihlalela emahlathini nasebhitshi nje because bendingafuni mntu ozandibuza ubhanqa ndingafuni mntu ozandikhweshina bendifuna uthetha noThixo wam ngale ndlela ndifuna uthetha naye ngaye ndishawutisa uba ndiyashawutisa ndidwanguze ndenze izinto phaa akho mntu uzandibuza nix so guyzini xa ndithetha nani ezi zinto ndiyanifundisa yazini ixesha lokuvuka uthethe noThixo wakho wacupheni amaxesha okuthetha noThixo if it means ebusuku andazi uba ke ebusuku uzawudwanguza ubheke kweliphi icala ndazi njengoba nditsho ndithi sometimes iroom as much as uba ithi ibhayibhile ingena eromini but ke xa udwela ebhayibhileni ungayijongi apha phambi kwamehlo akho unwene nebhayibhile ithetha ngento enjalo into yoba xa isithi uthi ungene eromini uvalile ucango ayithethi ngocango onto yoba ngena phaa eromini kuphela ithetha ngento yoba khangela ispoti sakho apho uzawukwazi ukuthetha noThixo wakho in peace udwanguze uthethe wenze zonke izinto uzifunayo nguThixo ke lowo so xa ndithetha ngoba ithi ngoba kuthi ibhayibhile kuthiwa mna ithi ungenile eromini ulivale ucango but xa uyijonga ngamehlo akamoya ayithethi ngeroom only ndazi noba ndiyavakala na right then so bendiyishiyela room kamusi ikhona apha i-idlisha i-empty ndiqonda ndifune kwakuthandaza kwakulaa room andifuni uba le emahlathini phaa okanye phaa elwandle lam ndaqhubeka ke ndathi ndizibhalile ke izinto ndithe mose unto umamfundisi wam umiselo wayendifundisile uba bhala phantsi so kufike enye into engqondweni ngoku bendinefowuni yam apha yesibini bendimane ndibhala kuyo izinto so beniza ndibona mose mane ndicofa laa fowuni yam andiyazi uba idukile laa fowuni idukile laa fowuni andiyazi uba kwenzeke ntoni kuyo so ndivuke ke ngonamhlanje ndakwacaba andina-choice andinanto ubhalela andithandi ke ube ndibe ndifunde ephepheni because ndiyonqena kwa ubhala so ndibhalile ke ngoku apha kule laptop yam so ifowuni yam ndiyayibeka ndiyixhasise ngelaptop ngoku bombulula come to think of it mandiyeke ube ndihlupheka yilaa fowuni endingayazi uba ibheke phi kwayona so ngoku ndiyazibona uba kulula ngoba ndifunde apha kwiscreen ndithethe nani yonke le nto ndiyenze ixesha elinye ndingabe ndimane ndicofana nenye ifowuni ecaleni so uThixo uyidukise ngamabomi le fowuni sendifumana enye into ke ngoku esinye isikhile loba mandingabe ndibuhlungu yilaa fowuni endingayazi uba kwenzeke ntoni kuyo okay ngoba kulula ngokujonga apha phambi kwam right okay nakumama umiselo ke umama umfundisi wam sesiyambonga ke ngoba nethi intombi kamane ubhala kaloku bhala kwenze ungazozilibala ezinye izinto ndiyazibona ke ngoba indincedile naleyo so ndithi ke ngoku sibuye size kwesi scripture ndimane ndidwaba ngaso apha esi uthi ungenile phaa uvale ucango ke elaa cango ndithi ke ngoku livuleni ucango nilinweni isicango vubukani ngamehlo amoya baleka ukhangela isport sakho noba kusesigangeni noba kwi-field noba yintoni uyohlala phaa uchophe as long as kungekho bantu ngoba umthandazo awusifuni isiphithiphithi xa ufuna uthandaza le nto eziserious awusifuni isiphithiphithi umthandazo funeka kuthi cwaka uthandaze uthethe noThixo wakho ngendlela right uthi ke uMatthew chapter 5 verse what 5 uthi and when you pray do not be like the hypocrites for they love to pray standing in the synagogues and on the street corners to be seen by others truly I tell you they have received their reward in full. But when you pray, go into your room, close the door, and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. And when you pray, do not keep on babbling like pagans, for they think they will be heard because of their many words. Do not be like them, for your Father knows what you need before you ask him. Ndithethe ngelinye ilanga ndathetha ngala mithandazo uthi xa usezinkonzweni kuthandazwe into ephana kwi-hour ubone uba wena ke ngoku ongakwazi uthandaza la hour ufike uguilty apha ingathi awuthandazanga mhlawumbi wakho umthandazo uphele kwi-5 minutes okanye kwi-10 minutes uqonda uba bayaqhuba abantu bakaThixo bayaqhuba bakude andibablame nindive kakuhle ndithi uba ndiyabablame bayaqhuba bakude so ndizama unikhupha kwi-guilty yoba xa uthandaze in 5 minutes waphela wakho okanye kwi-10 minutes akho ndibitheni nali lizwi lithi do not be like them for your Father knows what you need before you ask him njengoba isitsho isithi and when you pray do not keep on babbling
do not keep on babbling. Ababhablishi ke andithi bayabhablisha, nindive kakuhle, ndiyanazi nina ndizawuthi ndithi bayabhablisha abathandazi i-hour and more. Ithi ke ithi for they think they will be heard because of their many words. So whether uthandaza in many words or in amagama amabini, uThixo uyawazi la mthandazo ngoba uthi besekwazi already uba wena ufuna ntoni. Uyakwazi qha ufuna nawe wenze effort uthandaze, ungahlali uthi deqe ngoba uyazi uba uThixo uyakwazi ubufuna ntoni. Ayihambi kanjalo mntakwethu, meet him halfway. Okay, ithi ke ngoku phana ku9, this then is how you should pray. Ibe seyityotyeza ke ithi our Father in heaven. Mna kandiyithanda ukuyifunda ngesingesi, ndithe mna mos ndingumntana wayekhula efunda iBhayibhile yesiXhosa, ndiye ndizuze sometimes kwezinye izinto ezithethwa iBhayibhile ndixole, funeka ndiyifunde ngesiXhosa okanye ndiyithethe ngesiXhosa. Yes, ndim lowo ndiyasithanda kakhulu isiXhosa sam because ndifunde esaSixhosa sindifaka kakuhle ezintweni. Yes, ithi ndisomnanza ndizawuthetha ke ngesiXhosa, ndithi ke ndiyithanda ngesiXhosa ke xa isithi bawo wethu osemazulwini maliphathwe ngobungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni. Niyalazi ke ibali liyaqhubeka liyaphinda liyathina emveni koko, andizobe ndiduduza ndifunda yonke laa nto ininzi. Niyayazi uba kuthiwani phaa, right. iBhayibhile ke nantso ke umthandazo uyayisifundise wona. Ndithe the other day ndithetha ndathi mna ngoku ndandikhula phaa ekhaya, umakhulu ngoyena mthandazo wayesifundisa yona. Sasiguqa thina phaa ekhaya, kuthiwa masiguqe ekuthandazweni bawo wethu osemazulwini phathe ukungcola ukugama lakho. Umakhulu wayelida ke alide enzeke nofefe lakhe, ufefe lenkosi warawara yonke laa nto. Yes, ndakhula ngalo mthandazo ke mna ke. Wena phana eZiyoni ngumthandazo sasikhula ngawo. eZiyoni abantu baseziyoni abefundisi bakhona babedwela kakhulu ezweni, bahlale kanye apha kwezi zinto zithethwa ilizwi uba kuthiwani phaa. Ewe, uba kwenzeka ntoni ke ngoku zatshintsha ezinye izinto, zatshintsha benana ezininzi, not only eZayoni, kutshintsha amabandla amaninzi, not only eZayoni. So but ke ngoku mna ndithetha mna ngeBhayibhile nenkqubo le yayisenzeka back in the days, ngendlela kwakwenzeka ngayo. So iyaqhubeka ke le nto bendiyifunda apha. Key points, pray in private. Ezi zinto ndiqobo zithetha but ndizawuzitsho nje quickly ngesingesi ke esi. The verse instructs believers to enter a room and shut the door before praying. This emphasizes praying in secret, away from the prying eyes of others. Ibe seyithenye heading, pray to the Father. The focus is on addressing the prayer directly to God the Father rather than seeking the approval of others. Ndicela niyimamelele ndawo. The focus is on addressing the prayer directly to God the Father rather than seeking the approval of others. That is why kubalekile mntu kaThixo uba uzifumanele ispoti sakho sokuthandaza, ungavuyiswa kuba udwaba uthethe uthandaza umthandazo. Lo bendithe the other day, iyawa iroof, gqabhuza iroof, uvuyiswa kugqabhuza iroof. Sometimes abanye abantu abathandazi ngoba sebethandaza bathandazela ukubonwa ngabantu, bakufuna ugqabhuza ke eza roof. Ithi apha thandaza ecaleni, thina uThixo wakho akuve, not uba ubuvuyisa abantu, ubonisa abantu ezazinto. Ewe, ithethe ke ngokwenye heading, reward openly. Ithi the reward promises is openly suggesting that the reward will be visible and beneficial in the life of the person praying and also in the life of others. In essence, Matthew chapter 6 verse 6 encourages believers to pray sincerely and openly to God without seeking the praise or approval of others. Trust that God will see their sincerity and reward them in ways that benefit them and others. Okay? Ndiyacinga icacile, zezinto bendiqozithela qha ndizawuzitsho nje kancinci. Right, ndaphinda ndathetha ngabefundisi nabaprofeti abathwele, ndathi hlukanani nohleli nje nileqisa iintloko zenu phaa zenu ngoba nifuna ukuthandazelwa. Andithi kurongo uba abantu babekwe izandla bathandazelwe, but kuyaxhomekeka uba esasandla usibekwa ngubani na. Akukho rongo ubekwe isandla uthandazelwe. Ewe, sikhule sibekwe izandla nathi sithandazelwe ezinkonzweni nakoomakhulu bethu. Ewe, zazibekwe izandla, but abantu bangela xesha yayingabantu abangafani nabantu banamhlanje. Abantu banamhlanje benza imali, besenza imali nje yonke into bafuna ukuyithwalela. Bayathwala abantu banamhlanje, abeprofeti, abefundisi. Andithi bonke, nindive kakuhle, mhlawumbi ndiyacinga uba out of 100 yabefundisi inoba ngu10 okanye ke ngu30 up to 30 owenza le mikhuba. So ayingabo bonke guys, same as umcimbi wabaprofeti, ayingabo bonke abangamaxoki. Nivile mos umcimbi wam uwomprofeti owandenzela ezibukwayo, waza neentaka endandithe yayinomlomo onjenjeni,
inenyawo elinjena iyintaka bomntu into yoyikekayo kunene ngapha ekhupha iibhotile zamayeza kwame sonyula senza izinto ezenza umprofeti wobunyani kanti ngumprofeti wobuxuku wazobhaqwa ke ngomnye umprofeti. Mna ke ngelaa xesha ndandisebukuhatanyana and ke ngoku ndithe mna neposition lena iyachana uba awukho kwi-rightful position yakho as umntana kaThixo uzawubethwa zizinto mntanam ungaboni uba ziyakuthwiqa ngoba iposition le yakho kwayona awukho kwispace esirayithi. Ewe, so kufuneka sihleli nje sihleli apha emoyeni sithe qwa ukuze sizawukwazi uzibona ezi zinto right. Ndathi okay, so bendithetha ngokuthi ke abantu bayohluleka kuzithandazela ngqobo ithetha ngayo ke lento nditshoyo uba uba niyamjonga uMatthew uba uthini uthetha ngento yoba umntu makafunde kahle kahle ukuzithandazela ayingene erumini yakhe. Xa ungene erumini yakho akho mfundisi phaa uwedwa funeka wenze le nto funeka uyenzile. Ndaphinda ndathi mna niyabasokolisa abefundisi ecaleni. Abafundisi they are going through ezabo izinto ezibuhlungu abangenawo kwabani ukuba bazawuthetha bachaze kubani izitori zabo because kaloku nina abefundisi once bathethe iingxaki zabo niyabahleba nibahleke nibenze zonke ezi zinto. Athi xa ingoku eme phaa phambi kwenu umfundisi eshumayela izwi likaThixo ngoba lokhu ubiziwe izwi likaThixo likuye igift yakhe le ibizelwe yena. Na uyashumayela phaa umfundisi ufike nimkorekisha maka hayi suka lo siyasazi istory sakhe lo kwenzeka into ntoni kuye le. So already ilizwi likaThixo anizoliva indlebe zigcwele ukuhleba zigcwele le nto niyaziyo ngalo mfundisi. So benza njani ke ngabefundisi bavala lo uphezulu babulaleka abantu bakaThixo besindwa imithwalo ngenxa yabantu basemhlabeni. Phofu qala mfundisi eme phambi kwenu ni expect uba makenze miracles ngoba niyazithanda miracles. Kufike abaprofeti bale emazweni bafike bantu bakuthi bananazele bancame zonke izinto bathathe izindlu bathengisa izindlu bathengisa imoto kube nguqhuse emhlabeni kaThixo ngoba abantu bafuna izinto ezikhawulezileyo bayaleqa bayolanda izinto. Kwenzeke ntoni kuMatthew le nto ayitshoyo uba ngena erumini yakho zithandazela akho mprofeti phaa uwedwa noThixo wakho akho mprofeti phaa. That is why kungekho abantu bakuthi akukho lula uba ithi iBhayibhile niyitheste imimoya niyisearch imimoya. Akukho lula nokusearch imimoya abantu bakuthi bayagyuduleka bayangena ezintweni ngoba ibangxamela izinto ezikhawulezileyo bafuna uthatha alikho ixesha lokuspenda noThixo. Ndathi mna okay ithi ke ngoku iBhayibhile test or search imimoya. Ivesi ke ngoku yona ithi xa ichaza lento u1 John chapter 4 verse 1 states, "Beloved, do not believe every spirit, but test the spirits, whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world." This verse is urging readers to be discerning and not blindly accept any spirits claiming to come from God. Instead, they should test the spirits to determine their truth origin. This is because many false prophets are spreading misleading messages, and it's crucial to discern what is genuine and what is not. Ile nto ndigqibothetha ngayo itsho ivesi. Ifuna umuntu ngamnye ayisearche imimoya ayitheste imimoya. Umuntu kaThixo alazi izwi likaThixo balithini. Ayeke umuntu kaThixo kuxhomekeka kumfundisi. Umfundisi uyogqibezela into nawe ufuneka uzidine ngayo ulifunde izwi likaThixo uhlale kulizwi likaThixo. Usiye enkonzweni usugcwele emoyeni uzikhonzele uvule umculo wakho udumise apha. Mna ndiyadumisa apha ndizenzele inkonzo yami ndigcwale igqithe emoyeni ndizifundele iBhayibhile yami ndiphelele. Uba ndiye enkonzweni ndifika phana sendigcwele emoyeni ndi-right. Azathi ke ngoku umfundisi okanye umprofeti ozabesiza yena ecinga fanuba uzondidlala ingqondo mna ndizambhaqa kuqala because kaloku sendizithandazele sendiziworshiphele nasendizigcwelele emoyeni eke mbhaqa kuqala. Abanye benu kanibhaqe kwaloo nto because anenzi noba ibenye kwento ndizichazayo. Nifuna qha naniye enkonzweni nizise inhloko thandaza nilindele ntoni Thixo silindile we receive zezinto nizenzayo. Naba profeti basuka kulamazwe ngalamazwe andithi barongo bonke basuka kulamazwe ngalamazwe nileqeke nithengisa izinto zenu because alo nifuna uyothini ublessa uman of God. Molo man of God hayi molo man of God. Uthi no NM akasahleki uNM uhleka ntoni NM uhlekani
ewe ndifuna uyoblessa uman of God, nithathe imali zabantwana benu niyonikela kuman of God eningamaziyo noba nguman of God wenzani lona, yintoni lento azanayo apha kuni. Kanti uman of God uze namadimoni wakhe kwayena, uthwele uman of God, uzozisa ke ngokweni intloko yakho kuyobekwa phana udimoneke even worse. Hayi suka. Okay, masidlule apho. Ndaphinda ndathetha mna ngoba shucks ixesha ngu-11:59 ayizokwazi ukungena le recording uba khe yaba more than i-hour. Ndizoyikhatha le recording ndiphinde ndibuye ngoku. So xa ndizawungena kule point yes-3 yam andivele ndisoze ndiyishiya kanje, ndizawuqala ngayo nje xa ndingena kwakhona ndiyadropha bakithi. Nizawuphinda nibuye ngoku nindijoyine because inintsi into endifuna ukunixelela yona. Nizawufunda xa umntu willing ukufunda, aningandixeli ngabantu abangekho willing ukufunda ke nakanakwa ixesha labo ke futhi abangekho willing ukufunda. Mna ndine-passion yokufundisa abantu bakaThixo izinto eziza kubanceda nezizawubakha. Ewe ndiyalincama ixesha lam, nabanye abantu bapha estratweni ngokubava kamnandi. Mna ndihlele apha ndithetha nani, ndithethe izinto funeka ndizithethe ezinto uThixo andithuma zona, ndizozithetha zonke futhi zinjalo andimind. Qha into endingafuni mna kukufundisa umntu ongafuni ukumamela nongafuni ukufunda nto. Learn ngoba nam andivelanga ndizelwanga sendisazi yonke into, ndibe curious, ndafuna ukwazi yonke into, kuthiwani apha, kwenzeka ntoni apha. Xa ndinga-understandi ndiyabuza, even today ndiyabuza, nento endingazi-understandi I question andamkeli yonke into. Ubani uthetha into ndangakuva kakuhle ubuthini, ndiza kubuza mna ukuba ndifuna ntoni, i-understanding yale nto uyithethayo. Ndingabi sisilima nje phambi kwakho esihleli nje singazi noba uthetha ngantoni kodwa ndithi yes boss andizingeni. Ithe ndiyadropha ke ndiyabuya ngoku. Seyindenzele ezibukwayo, indinika izinto endingazazi apha le nto ngoku. Okay. Eish. Moya ingcwele. Drag the puzzle. Okay. But why ingenzi pho? Okay. Hayi ke, ayifuna ubekeka into kaThixo guys. Sabe sendiyi-enda njani ke le nto ngoku mna?